Үтүө күнүнэн Таатта нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Истиҥ сэһэргэһиибит бүгүҥҥү ыалдьыта Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын социальнай сулууспатын туйгуна, Гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайына, Комсомол киин кэмитиэтин комсомол хамсааһыныгар актыыбынай үлэтин иһин Российскай Федерация тутулуга суох профсоюзтарын федерациятын, Государственнай сулууспа үлэһиттэрин профсоюһун киин кэмитиэтин, Саха Республикатын профсоюзнай профсоюзтарын федерациятын за вклад в развитие профсоюзного движения, Саха Республикатын муниципальнай сулууспатын сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин Таатта улууһун за вклад в развитие общественной жизни улууса бэлиэлэр хаһаайыттара, Дьохсоҕон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Михаил Лукич Архипов. Дьэ, Михаил Лукич үтүө күнүн буолуохтун. Онотон Бастатан туран, пионерия күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бары даҕаны октябренактан, пионертан дьон буолбут, улааппыт дьоммут. Онон бу, бу сылга оттон бэлиэтэнэр Саха сиригэр хомсомуолбут төрүттэммитэ, учуобай ячейка буолла төрүттэммитэ 100 сыллаах юбилейа бу алтынньыга түмүктэниэхтээх. Дьэ ол чэрчитинэн бу үрдээх төлөннөөх хомсомуоллары дьэ устуубутун саҕалаабыппыт ыраатта. Дьонон буоллаана бүгүн бу истиҥ сэһэргэһии ыалдьыта буолбуккунан өссө төгүл махталбытын тириэрдэбит. Дьэ онуттан биллэн туран киһи кэпсэтэн, биллэн туран киһи төрдүн, төбөтүн, силиһин, мутугун билэр булахпыт дии. Онон Михаил Лукич дьэ төрдүгүн уускун бука баһаалыста сэһэргээн аас эрэ. Үтүө күнүнэн быйыл бу биһиги Сахабыт сиригэр комсомол тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтиибит. Бу соторутааҕыта муустар ыйга буолан ааста. Ону биһиги киэҥник оттон буоларын курдук комсомол төрөөбүт күнүгэр күһүн алтынньы сүүрбэ тоҕус күнүгэр бэлиэтиэхпит. Уонна пионерия күнэ буолбутун сибээстээн эттэххэ, икки сылынан, 2024 сылга олунньу уҥа өттө күнүгэр эмиэ республикаҕа пионерскай хамсааһын тэриллибитэ 100 сыла буолуоҕа. Онтон биһиэ Тааттабыт эрэ биллэн кэллэххэ, биһиэхэ Тааттаҕа комсомол тэриллибитэ 100 сыла 2024 сыллаахха буолуоҕа. Онтон пионерскай оройуоннааҕы тэрилтэ тэриллибитэ 2026 сыллаахха эмиэ 100 сыла буолуоҕа. Онон 100 сыллаах юбилейдэр ити курдуктар. Оттон мин бэйэм төрөөбүт сирим дойдум Хаҥалас улууһун Тиитари диэн бөһүөлэгэр. Ийэм, аҕам боростуой дьоннор. Аҕам Чөрдон чаһыл 37 сыл устата биригэдьиирдээбитэ. Ону биригэдьииринэн Архипов Лука Васильевич диэн. Оттон ийэм Никифорова Анисия Дмитриевна диэн 33 сыл ыанньыксытынан үлэлээбит. Ону элбэх сүрдээх улахан үлэһиттэр, мэтээллээхтэр. Холобур, ийэм 1942 уонна 44 сыллардаахха Верховнай главнокомандующай Сталинтан икки төгүл махтал ылан турар. Уонна ыанньыксыт быһыытынан кини Орженевскай холкуос рекордсмен ыанньыксыта. Уонна оройуоҥҥа эдэр ыанньыксыттарга эмиэ бэйэтин кэмигэр бастыы сылдьыбыт этэ. Оройуон сэбиэтин дьокутаатынан талыллыбыта. Аҕам уола элбэх мэтээллэрдээх ВДНХ-ҕа тиийэ уонна үлэҕэ килбиэнин иһин диэн эппитим курдук 37 сыл биригэдьиир. Ону мин буоллаҕына эмиэ бэйэм көлүөнэм курдук октябренокка бастакы кылааска, үһүс кылааска пионерга, ахсыс кылааска комсомолга киирбитим. Оттон пионер эрдэххэ буоллаҕына туох буоллаҕын гарнист уонна барабанщик. Оттон комсомол буолан баран кылаастарга баһаатар этим. Бастакы кылааска баһаатайдаабытым. Уонна бэйэм комсомол комитетин чилиэнэ, секретарь солбуйааччы Эдэр сааскыттан төлөннөөх комсомол эбиккин. Уонна тута үөрэхпэр үчүгэй этим. Түөркэ биэскэ үөрэнэн, биэһим элбэх буолан, түөрт сыалай сэттэ бырыһыан аттестатым баалла. Инньэ гынан туохха университекка наар биэскэ туттаран киирэммин үчүгэйдик үөрэммитим. Бэйэм онно эмиэ сразу бастакы курстан комсор оҥорбуттара. Группалар комсор этим. Инженерный технический факультет. Уонна 12 корпуска ДНД начальник оҥорбуттар. Онно дьэ общественный онно элбэҕэ. Оччотооҕуламмыт эбит общественный үлэ. Это ото бииргэ төрөөбүт хаһыы этигитий? Бииргэ төрөөбүт биэспит, биэс уолаттарбыт. Кыыскыт суох. Кыыспыт суох. Аны бэһиэн хомсомолго сыһыаннаах. Билигин бары бааргыт. Бары баарбыт. Убайым мин уонна быраатым хомсомольскай үлэһиттэрбит. Оттон икки быраатым буоллаҕына хомсомол секретардара отделениеҕа. Онно эмиэ хомсомол киин кэмитиэтиттэн элбэх бэлиэлэрдээхтэр. Кырдьык даҕаны. Ити оттон биллэн туран ыраахтан кэлбит силистэрин мутуктарын кэлэр буллар. Ылбычча киһи ылла даҕаны хомсомуол салайааччы буолан киирэн барбат буллаа дии. Ити олох оҕо эрдэхтэн биллэр диэн баар. Холобура ол кыра мэник-тэник саастарга хайаан даҕаны ньоруйдарга хамандыыр буолаҕын, хайаан да салайааччы буолаҕын. Оннук оонньуу баар буолааччы этэ. Дьэ оттон салгыы барар хайаҥ пионер хомсомуолу. Онтон биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит, сэһэргэһиибит биллэн туран хомсомуол тула буолар буоллаа диэһэ. Онон дьэ бу хомсомуолга эн холобура оччоҕунаар 14 саастан киирбиттибит дии. 14 саастан. Хайаан да ахсыс класска оччолорго 11 класс буоллаа дии. Ону дьэ бу дьэ хомсомуол кэмнэрбитин олох киэҥник кэпсэтиэххэ. Оттон мин комсомолга ахсыс кылааска онно оскуолабыт улахан баҕайы түөрт дэриэбинэттэн мусталлар этэ. Холобур, бэһис кылаастан онус кылааска да 412 үөрэнээччи бар. Мин аҕана 316 этэ. 95 комсомол чилиэнэ бар. Ол уопсай мунньахха миигин комсомолга ыларга 24 вопрос биэрбиттэрэ. Икки боппуруоһу кэлин эппиэттээбэт ээ. Омуода баай боппуруостар. Бу Леонид Ильич Брежнев хайа омук дойду салайааччытын гына кэнники ыйга көрсүбүтэ диэн. Ону кыайан эппиэттээбэтэ. Уонна туох диэн этэй? Саха сириттэн Советский Союз геройдарын барытын ааттаталаан. Ити боппуруостарга кыайан эппиэттээбэтэ. Аҕыйах геройу билэр этим. Онтон устаа үүнэртэн сүрдээх элбэх. Онтон райкомолга Перья этээгэ киирэрбэ буолан алта эрэ боппуруоһу биэрэн наһаа чэпчэкитик уонна астыммакка таххыбыт. Ол иһин манна Тааттаҕа комсомол райком Перья этээри буоларбытыгар инструктортан хаалан, Перья отдел сэбиэдиссэйдэ хаалан бюроҕа олорон хайаан даҕаны уонтан итэҕэһэ суох хас биирдии үөрэнээччигэ боппуруос биэриэхпит диэн оннук үлэлээбитим. Оттон бу Таатта иһин хас сыллаах буолбуккун? Сүүрбэккэ саастаахпын. Университеты бүтэрэн манна кэлэн Боколой үөрэххин бүтэрди. Бүтэрэн. Бүтэрэн бараҥын ананан кэлли. Суох, ананан специально мин геологпын. Алмаастаах эргэ Ньурбаҕа семейнай киһи уонна үөрэҕэр үчүгэй диэннэр онно биир квота баарын миэхэ биэрэн тураллар. Ону онно тиийэн үлэлээбитим. Онно ДНД Амакинскай экспедиция ДНД-тын начальнигын оҥорбуттара. Иннинэн Ньурба милицияларын кытта элбэхтик үлэлээн онно аҕыйах ый үлэлээбитим. Ол гынан баран кэргэним иккис оҕотун манна уолбаҕа оҕолор буолан кини онно кыайан миэстэ буолбата сахатын учуутала манна кэлэргэ күһэллибит. Манна сүүрбэккэ ааспар 1978 сыллаахха кэлэн ити туохха очно-заочнай оскуолаҕа химия уонна биология учууталынан үлэлээбитим. Оччону холобура студеннык дьаҥҥыт оччону ылбыт эбиккин бат. Эн студеннык дьан 19 сааспар ылбыт. Светлана Климентьевна эмиэ 19 саастаах. Уох кини Арыйаҕа. Арыйаҕа сөп. Чэ, инньэн детаттар иһин буллун. Үрдээх баай нүөл баҕайкай дойду баай историялаах Тааттабыт сирин буллаҕын ити. Онно дьэ туохтан хаҕалаатын үлэҕин? Ото химия уонна биология тылынан үлэлээбитим онно Данилов Дружу Яковлевич диэн коммунист киһи баар этэ. Ол киһи буоллаҕына наар промышленнай сир баайын ыйытан миигиттэн уонна саахыматтыыр ээ. Мин киниим наар саахыматтыыбын. Партия рекома диэн тыллаабыт бу Архипов диэн наһаа сир баайын промышленноһы билэр киһи баар. Ол эдэр баа уол. Онон агитатор оҥостуоххайыҥ знание общества диэн этэн биэрбит Слепцов Александр Александрович уонна пропаганда отделыгар. Онно миин ыҥыраланнар дьэ ыйытан бараннар. Бу Ытык Күөл сүүрбэттэн таха тэрилтэлэригэр. лекция аахтаран биэрбиттэр. Маннык знание диэн туох биэрбиттэрэ? Киниискэ. Уонна наһаа интэриэһиргээннэр Никифоров Егор Федорович диэн райком секретарь ыҥыран ылан райкомҥа уонна райсовекка эмиэ аахтарбыта. Биир да киһи оннук тема аахпаттар эбит. Барыта үөрэх, культура, спорт өттүгэр, тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр полит үөрэхтэр, экономический үөрэхтэр бааллар эбит. Сир баайа туһунан суох. Суох. Уонна «Геология СССР» диэн журнал баар. Ыйаатахха. Итиэннэ «Промышленность СССР» диэн центральный туохха журналлары бу оройуоҥҥа ким да уһуттарбат эбит. Ону уһуттарбытым уонна билиҥҥи буоллаҕына Министерство геологии и промышленности диэн баар. Урут буоллаҕына Якут геология диэн тэрилтэ. Онно бииргэ үөрэммит кыыһым буола библиотека үлэлиир этэ, ычча кыыһа. Инньэ гынан бу Саха сирин геологиятын саҥа туохтарын барытын ол библиотекаттан булаһаччыбыт. Онон соҕотох геология уонна промышленноска манна лектор буолбутум тааттаҕа. Сөпкө бу хомсомуол диэн дьэ хомсомуол онтон дьэ хомсомуол олох бэйэтин олох чиэстэй хамсааһыныгар үлэтигэр хамнаһыгар дьэ хайдах киирдий? Миин буоллаҕына комсомол райкомугар Чаахап Иннокентий Дьэпиэрэй этэр Якорев Афанасий диэн иккис секретарь бааллара. Олор ыҥыран ылан Кэпсэппиттэрэ. Ону мин төттөрү комсомол райкомун инструкторынан киирдим. Наһаа үчүгдүк кэлэр-барар билиилээх-көрүүлээх киһигин диэн. Оттон аккаастанан испитим. Онтон иккистээн балтараа ый курдугунан эмиэ официально ыҥырбыттара. Дьэ иим биллибит туохха Саха госуниверситетыгар инженерно-технический факультекка үөрэммит эбиккин. Икки сыл стройтрекка комиссарынан уонна командирынан үлэлээбиккин. Ону хантан биллилэр диибин. Гдик стройтрекка командир этим. Уонна ДНД начальниган 5 сылы быһа бу комсомол тугун группаар буолааны туой эбиккин группор эбиккин. Уонна факультет комсомольскай комитетын чилиэнэ эбиккин, элбэхтик гастролга сылдьыбыккын, тэрээһин баҕаны ыыппыккын диэн соһуттулар. Ону хантан билээтэйин? Ким кэпсээбитэй? Мин кимиэхэ да эппэтэҕим. Дьэ, биһиги ЯГУ комитетын онно босхоломмут туох баар, онтон барытын телефонунан ыллыбыт. Хайаан да манна кэлэҕин диэн. Эмиэ аккаастаан таххыбытын кэннэ өссө да киһим биир эрийэннэр буланнар комсомол райком инструкторынан 1979 сыллаах Онтон күһүн буоллаҕына туохха комсомольскай оройуон конференцията буолбута. Онно делегат буоламмын туохха тэрийэр отдел сэбиэссэйинэн талыллыбыт. Онтон хаҕаламмыт 79 сылта. Дьэ, онтон дьэ Ол кэмҥэ ол дьэ үлэҕин хаҕалыыргар дьэ бу дьэ Тааттаттан да буоллун, кэлии да ыччаттар оччолорго элбэх буолуохтара дии. Ону дьэ кимнээҕи ол билиҥҥи күҥҥэ ааттыаҥый? Дьэ бастакы киһим ити комсомольскай тэрилтэһиктэрэ Амосова Марфа Матвеевна. Восьмилетняя школа кини биһин сыстар этибит комсомоллар учуокка турабыт. Онно кини тэрээһин баҕаны ыытар уонна Мин кэргэммин кытта одноклассница. Университекка кини үөрэнэр этэ, Аммосов Мишалыын кэргэнинээн үөрэнэр эрдэҕинэ билсэр этэ. Онон миигин тутан ылла уонна дьэ араас поручение бөҕө. Холобур, хаар түһэрэ Чычымахха тиийэбит. Ол Чычымахха, Харбалаахха, Уус Тааттаҕа, Харалдаҥҥа, Чөркөөххө, Кыйыга иһэн гастролга илдьээччи. Ити били Кононов Владимир Ильич диэн бэтэрээн бар. Ону кытта үҥкүүлээн элбэх. Элбэх туохтарга оонньоон. Онон актыбыыс буолаабыт. 78 сылтан. Ол хаар түһэрэ бараата. Онон оттон Харалдаҥҥа подвалтан туох таһаарабыт. Тоҥмут саһыл аһылык. Араас субуонньук элбэх. Элбэх буолла диэн. Хотон субаҕа диэн. Гастроллубут уонна угунньуктуубут көмө диэн нэһилиэктэргэ. Ото ол холобура эһиги оччолорго нэһилиэктэр комсомольскай туохтарын барытын оччоно эһиги билэн олорор. Эһиги барытын салайан, дьаһайан оҥорор. Ол иһин били хаар күччээгин түһэрэгин баран булаҕыт. Инструкторынан үлэлиирбэр холобур биһи райкомоллар Таатта биирэр массыыналаах буолар. Онон массыынаны дьэ быраҕан иһэллэр холобура Кыйыга киирэн түһээн уонна Түөрт сайылыгын Харамаайы диэн ити сайылыктарын барытын кэрийэн баран дьэ туохха нэһилиэк хонтуоратыгар мунньах оҥорон баран маны итаастар, маны итаастар бааллар дии. Чөркөөххө түһэн баран хатыы ити Победа тугар сайылыктарынан бары сайылыктары кэйдээн хатыы кэлэн Победаҕа хонобут эбэтэр Победаттан Нуома Бомуос иһин диэн секретарьдарбын буллахпына матассыылынан манна барахтара ол курдук индэр этибит. Оннук ээ булачуорга транспорт диэн олох аҕыйах буолла дии. Онуттан бу холобура нэһилиэк-нэһилиэк аайыттан эмиэ аҕыйаҕа суох уонна комсомол буолбакка оттон син комсомолу да элбэх буолуохтара дии. Биһи даҕаны комсомолу кэммитигэр холобур төрүт төрүт өрүс уҥуор төрүккэ таххаммыт эмиэ диэти туох сыбах сыбааһына диэн хаар түһэриитэ диэн диинэн нэһилиэктэргэ комсомолларга бэйэлэргэ сыһыарыллар этэ. Онно була эһиги күүс-көмө буолан Эһиги күүс-көмө ол Марфа Матвеевна идеятынан барытыгар нэһилиэктэри кэрийэ сатаан гастроллуур гастроллуур уонньуктуур. Оттон туохха буоллаҕына уопсайынан Тааттаҕа 3280 комсомол чилиэнэ баар буолааччы. 3205 ити 1978, 79, 80, 81, 82, 83, 84 сылларга. Мин 82, 83, 84 сылларга перье этэр этим. Онтон туохха буоллаҕына 79, 80 сылларга буоллаҕына инструктор уонна тэрийэр отдел сэбиэдиссэйэ. Онон билэбин итигит баран. Чөрдөн икки манныгы сүөх комсомольскай тэрилтэлэр бааллар. 18 сыахтааҕы комсомольскай тэрилтэлэр бааллар. Сыахтааҕы диэн ити отделениелар, совхоз отделениеларын комсомольскай тэрилтэлэрэ. Оннотон маннааҕы киин туохтара киин сириттэр Уонна бу Ытык Күөлгэ сүрдээх сүүрбэттэн тахса баар. Ити эстибит туохтар тэрилтэлэр холобур улааттар этэ. Промкомбинат, бытовой комбинат, райпо, Схаты сельхозтехника, сельхозхимия, ити тэрилтэлэр лесопункт, ити тэрилтэлэри аахтаххына маны Ытык Күөлгэ 29 комсомольскай тэрилтэ бар. Элбэх эбит ээ. Уонна бары оскуолаларга барытыгар манныгы сүөх комсомольскай тэрилтэлэр. Көрдөн икки ыччат комсомольскай коллективтэр бааллар. Ыччат комсомольскай коллектив диэн коллектив аҥарыттан ордуга биэһэн бырыһыаттан ордуга ыччат уонна комсомолец буоллаҕына аҕаллар. Оннук ээ. Олорун дьэ барытын ый аайы отчуоттаан, биһиги комсомол комугар эмиэ отчуот түһэрэбит. Взнос баҕа төлүүбүт. Олор оскуола оҕолорун комсомолка тэрилтэтэ биирдэ комсомолтан иккилиир ахчы. Онтон үлэһиттэр буолар төһө хамнаһы өлөрөллөрүттэн биирдии бырыһыан. Оннук взнос баар этэ. Оннук ээ. Оттон дьэ бу комсомоллук диэн дьэ общественнай үлэ. Общественнай үлэҕэ дьэ туох үлэлэри оттон толоруу диэн буолар буоллаа диэбэт да очолго хайаан даҕаны партия ыҥырда комсомол тоҕотто. Сүрдээх элбэх ноҕуруускабыгы биэрээччилэр бэйэҥ аны сыл аайы социалистскай эбиһээстибэ лен зачет диэн баар. Онно хайаан даҕаны комсомольскай үлэһит да буолларгын бэйэҥ иһин биир комиссионер отчуттугун маннык эбээһинэстибин толордум диэн. 11 эбээһинэстэн сылдьыбытым. Аамай улахана. Олор бу кэтэ олорор тугун комсомольский прожектор тэрийэр отдел эбиэсэйин уонна переэтэрдэхпинэ манна ити милиция отделын кытта комсомольский прожектор диэн общественный бэрээдэги көрүүгэ харыстааһыҥҥа штаб баар этэ ол халайааччытын. Онно бэйэм комсомол райкомун бүрүөтүн чилиэнэ, комсомол партия райкомун бүрүөтүн чилиэнэ, аны комсомоллуу сылдьан үлэлии сылдьан Россия депутата, оройуон советын. Итиэннэ буоллаҕына сүрдээх элбэх комсомольскай пропагандист, знание общества лектора, народнай хонтуруол комитетин чилиэнэ. Ити курдук оройуоннай структураларга батыйар баар. Культура советигэр эмиэ баар. Революционно-боевой Албан аат кулууба диэн баар, билигин Совет ветеранов диэн. Онно комсомолтон эмиэ представитель чилиэн быһыытынан сылдьаҕын. Билигин ити туох диэн баар диэн по делам несовершеннолетних комиссия ол хаҕана эмиэ баар этэ. Онно эбиһээт дьэ холбуйар председатель буолан киирэҕин. Тугу харыстааҥҥа, общественный бэрээдэк харыстааҥҥа эмиэ совет диэн баар. Онно эмиэ киирээччи. Ити курдук. 11 общественнай ноҕуруускаҕа. Ити бата буор босхо олох. Буор босхо. Буор босхо. Буор босхо. Аны ол кэмҥэ буоллаҕына бэйэн үлэҕинэн холобура бэйэн хамнастаах үлэн ол ити общественнай нагрузкан таһынан ханнык лидер кэмҥити ити ылларга? Оттон райкомол үлэһит. Оскуоламмыт комсомольский үлэһит. Онно онно сылдьаҥҥын дии. Онно сылдьабын. Сөп. Так өссө бу сүрдээх үчүгэй дьэ улахан баҕайытай наһаа элбэҕи кэпсиир историческай баҕайы альбом быта. Маны хайда эрэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр, сэргээн истээччилэрбитигэр кэпсээн ааһарбыт дуу? Дьэ бу Бу диэки хайыннарыахха һэ? Маннык көрдөрөбүн да. Маннык көрдөрүөххэ. Хайда эрэ куттаанын. Дьэ бу комсомол райкомугар пиэрэ сэкэтээрдии дьаммын бу партия райкомун үлэһиттэрэ хаһыат редактора гин бааллар пропагандистар бу биһи олоробут. Бу буоллаҕына туохха отутус Саха уоластаах комсомольскай конференция делегаттар 15 киһи баар буолуо. Манна билэр киһи элбэх бу Таисия Тесякина комсомолбут сиэн делегата Максим Петр Захарович тэрийэр отдел мин турабын Лукасова Гаша Попов Афанасий Дэбдиргэттэн Победаттан Миронова Дария бастыҥ ыанньыксыппыт иҥин тураллар уолаттар Чимнаайттан туора көртөөн иҥин Бу буоллаҕына дьэ комсомолга үлэлээбит дьоннор турабыт бары активист. Кырбаһакын Баһылай Иванович бу коммунизм холкуос комсомол секретаря мин баарбын. Андрей Неустроевич секретаря, Толстяков Николай Тура коммунизм холкуос комсомол секретаря, Кашкин Василий бу туохпут секретаря, комсомольскай тэрилтэ секретаря, Георгий Никонов эмиэ комсомольскай тэрилтэ секретаря, Соров Миша эмиэ комсомол секретаря этэ. Бу курдук үлэлээбит дьоннор турабыт. Бу Отто бу комсомол райкомугар туохтаабыт араана мунньахтар буолар, семинардар деген. Бу делегаттар киирэ олоробут комсомольскай конференция туохха оройуоннааҕы. Бу буоллаҕына барыта республика оройуоннарын райкомол переһитээндэрэ. Бу мин турабын бу ким Чурапчы Хойутаанап турар переһитээрэ Ксенофонтов Коля Амма переһитээрэ турар Искээбин бу туохха турар Мэҥэ Хаҥаластар иҥинчэ бу Ньурбалар Хунтаардар бары ол иһэн Мирнэйдэр иһин 35 райкомол переһитээрдэрэ түспүппүт. Манна эмиэ бу ыччаттар наставниктары кытта туора семинарга көрсөн турабыт бу биһиэхэ наставничество диэн баар кырдьаҕастар биһиэхэ эдэр комсомол чилиэннэригэр наставник буолар. Бу вертолет авиапорка билигин ити ураһалаах диэбитти. Ол уулусса таһыгар Ярославскай оройуон представитель делегациятын көстөн турар вертолеттан. Сүрдээх элбэх Якутскай куорат Ярославскай райкомун. Ол иһэр бу мин оттоһаамай сыантыыра эдэрдэр диэн бу Ярославскай райкомол биэриһэ кыыһы кытта турабыт. Бу Чөркөөххө бастакы комсомольскай ячейка тэриллибитэ 1920 сыллаах. Ону биһи 60 сылын бэлиэтээппит туохха аҕуоһуннаахха. Онтон комсомольскай ячейка иккис тэриллибит Уолба. Байаҕантай улууһун киинэ этэ. 1921 сыллаахха тэриллибитэ. Дьэ ол кэнниттэн хойутаан-хойутаан нэһилиэктэргэ тэриллибиттэр. Онно бырааһынньык олоробут. Мероприятие лауреаттары, комсомол лауреаттарын барытын Аркадий Алексеевтан саҕалаан бараларын ыҥырбыппыт. Бу эмиэ Районный слет молодых передовиков производства сельское хозяйство диэн. Тыа хаһаайыстыбаннай туохтарынан барар. Эдэр учууталлар диэн мунньах буолар да биллэ. Тыа хаһаайыстыбатын эдэр үлэһиттэрэ диэн туспа салааларын хайдаан. Бу биир райкомол чилиэннэрэ. Секретарьбыт Яковлев Афанасий Мурунов Мирон хаһыат редакцияттан этэ. Петр Петрович бу рабочай туохтан Щелковтан, Антоев Спартак культураттан баар. Бу Василий Анна Николаевна диэн секретарьбыт оскуолаларга. Астра Петрова баар, Люция Нохсорова онуоттан Астра Петрова буоллаҕына партияттан уонна Бочорукова Винокурова Лена олорор. Винокурова Лена. Уонна Бочорукова Сой Люда эмиэ парикомол чилиэнэ буолан киирбитэ. Чэ бу көрөргө курдук сүрдээх элбэх манна киһи кэпсээтэҕинэ сыалай чааһа быһа кэпсиир хааскалара бааллар эдэр ыччаттар. Бу эмиэ областной комсомольскай тэрилтэ делегаттара манна 14-үүбүт Якутскай куоракка Таатталар олоробут. Аҕыс сыллаах. 29. Маны биһиги хаацкаҕа хайаан түһэн ылыахпыт. Бу бу райкомол аппаратын үлэһиттэрэ турабыт. Маны көрдөххө сүрдээх элбэх манна комсомольскай тэрээһиннэр приглашениегин мандаттарбыт хааллар. Хас көлүөнэ ыччат комсомолу комсомолбут булла дии. Онно. Үлэлээбит кэннэрбэр бу түспүт хааскалар бу муспутум. Оттон бу кэлин комсомол юбилейдэрин 90 сылын юбилейдээкпит. Баркааскалар инниттэ кэнники. Көрүөххүтүн сөп. Сүрдээх элбэх. Бу правительство делегаттар хайгыыр этибит. Араараллар ханна эрэ. Биһи буола бу Дом правительства түөрт киһи комсомол делегаттара областнойдар сылдьабыт. Атын ойуннары кытта. Бу хааска буллаана ким? Менщиков Коля ыччат управлениетын салайааччыта этэ бу турар. Кини бу Саха Илин комсомолугар бу ыччат хамсааһынын хас сыл 75 сыл оҥотторбута. Ол маннык Продягинов Никита оҥотторбута баар. Атын Блин Иванов Ваня дии. Иванов Ваня управление. Ити курдук оҥоттороллор этэ. Уонна бу саха комсомолун туга 95 сыла кинигэ таххыбыта. Быйылгы саха комсомолун 100 сыла кинигэ тахха илик 100 сылыгар. Бу 95 сылла 5 сыллааҕы таххыбыта. Кинигэ бэлэмнэнэ сылдьар буолла. Кинигэ кинигэ бэлэмнэнэ сылдьар дииллэр. Манна ол таатталар баарбыт. Бу мин олоробун комсомол райкомун аппараатын. Бу Чаахап эмиэ манна түөрт кааска баар Тааттаттан. Встреча поколения диэн онно биһи көрсөн турабыт 95 сыллаах айдыбытым ыҥырбыттара. Уонна манна эмиэ баарбыт бу Таатталар түөрт үс хааскалара. Оһуобай дии. Бу маннык туох биэрбиттэрэ буклет. Или маннык комсомол кинигэтэ эмиэ быйыл тахара буолла областнойга. Аны Таатталар бэйэбит бу орденнара бааллар. Эмиэ киириэхтэрэ. Уонна бу буклеттары оҥорор этибит. Мин бэйэм манна оҥотторо сылдьыбытым бастакы туохтары хамсааһыннары манна. Бу бэйэм оҥотторбут буклеттар бааллар. Собственно, биэс буклет оҥотторбутум манна Тааттаҕа комсомол юбилейдэригэр. Сахарин комсомолун генэ эбэтэр буоллаҕына всесоюзный комсомольскай буклеттэри биэһэ оҥотторон турабыт. Оттон туох бу комсомол кэмнэргэ биллэн туран биһиги холобур Михаил Лукич кэдэ олоҕун ааттыгар сирдээбит, холобур буолбут үтүөкэн дьонноргун дьэ бу күннээххэ букубаҕа ыстаатылар. Оттон мин үлэлии кэммэр ити Галина Ефимова саха комсомолу лабарета оҥорон турабыт. Ыҥырыы бөҕө таһаарар этэ Дэбдиргэ эдэр ыйсыт олох үс тыһыынчалаах эбиини ылынга. Бэйэтэ тыһыынчатынан таханы ыылдьыбыта. Уонна иккис маякпыт буолла бу Победаттан Дмитрий Петрова диэн ыанньыксыта Миронова Дария. Кини сэттэ СК знактардаах. Ол иһэр буола молодой гвардеец кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс боруонса знактара. Молодого передовику учебного диэн уонна молодого передовику производство диэн ити курдук знактары кини элбэҕи ылан турар. Ото кини туһунан туох олох бу Дарья Петровна Миронова диэн ааттаан-суоллаан брошюрка дуу, кыра туоҕа тахабыта дуу? Хаһыакка статьялары билин бэлэмнэнэ сылдьар кинигэ мин эмиэ улахан статья биэрбитим. Коммунист хаһыакка таһаарар этибит. Ото ол статьям билин чугас баар дуу? Бу онно туохха куоракка бэчээккэ сылдьар. Бэчээккэ сытар дии. Кини туохха общественнай хаһыакка Лучший рабселкор буолар. Урут суруйар сцена. 1980-лаахта Москва туох буолбута Олимпиада. Онно биһиги билдэрэн турабыт бастыҥ эдэр рабселкордарга конкурс билдэрэн турабыт. Коммунист хаһыат редакциятын кытта. Онно кыйылаах Мирона Дарьевалта уонна босхо путевканан Москва Олимпиада барбыт. Уонна биир ити обкомолтан туоламмыт, путевкаламмыт. Икки путевка. Биир путевка буоллаҕына туох бастыҥ общественник спортка даҕаны, культураҕа даҕаны, үлэтигэр даҕаны диэн критерий аҕыс туоҕу пууну оҥорон таһаарбыппыт балаһыанньатын Тааттаҕа эй коммунист хайата бэчээттэтэ онно Григорьев Григорий Никитскай Босхо путевкалаан эмиэ Москваҕа барбыта. Оттон ол Дарья Петровна тугу Олимпийскай оонньууларга. О, аны тугу кини тугу уруйан уолбут били. 16 статьяны таһаарбыта. Кини туохтуур наһаа элбэх статьялары таһаарбыт производство туһунан уонна хоһоон иһин суруйар. Элбэх үлэни үлэлээбит киһи. Уоннатан туох баар Таисия Десякина диэн биһи биир хомсомуолбут чилиэнин 25 съезкэ Москва делегатынан талан турабыт. Республика республика үрдүнэн. Уус Тааттаҕа кини үлэлээбитэ зоотехник этэ. Уонна ол кэнниттэн кинини сопхуос комскуол секретарынан оҥорбут. Өссө хомсомуолга дьэ, өссө тугу кэпсиибитий, өссө ханнык үчүгэй умнуллубат түгэннэр баалларый, ханныгы киһи өрүү саныы сылдьар кэмнэрэ баар буолааччылар дии? Баллар. Би саамай улахан чыпчаалбыт диэххэ сөп миэхэ. Бу Амма кыры сирин баһылааҥҥа Даайа Мата бөһүөлэги тутулар. 1982 сыллаахха, 13 сыллаахха, 14 сыллаахха мин пиэргэ этэр буоллаҕым. Уонна ыччат Аммаҕа кэлин диэн учуоба ырыаны айбыттара. Уонна Амма улууһугар бөһүөлэктэри тутан Чурапчыга биир бөһүөлэги, Таатта биир бөһүөлэги диэн. Чурапчы диэн оттон кэлин эстибитэ. Ким диэн Чурапчы? Ким эрэ диэн өйдөөхпүн дии. Туох Даайа Матаволлааны хайдан төттөрү биһи Таатталар. Онно олук буолбута бу Тааттаҕа хос комсомолецтарын Чөркөөх уонна Кыйы диэннэрин сүрдээн киллэрбиппит. Комсомольскай путевка биэрэн туран уонна успутуулаах буоллахпыт дии, Харбалаах. Харбалаах успутуутугар Винокуров Николай диэн директор баар этэ. Ол дириэктэри кытта кэпсэтэн дуогар түһэрсэммит райкомолтан 60 курсааны онно таһан турар. Онно куораттан үс төгүл вертолетунан десант аҕалбыт. Осунан 96 комсомольскай печатка үөрүппүт биһи. Онно сүрдээх элбэх ыччат үлэлээн ааспыта. Олорор условиялар хоһун да иһин, конечно. Ол иһин холобура Уолбаҕа оҕотох сиэстэрэ быраат Семеновева Лена диэн онно бараммын тутаалаан Даайа Масайдан биэрбитим. Билин Романова диэн оннук онно олохсуйан үлэлээтэ, олохсуйбута. Ити курдук элбэх баайы олоҕор продавец буолдун, туох культура директора, подруга буолдун, барытын дьэ биһи райкомолдан булан илдьэр этибит. Ол кулууп көҥдөйө да уһаата бастаан. Ол гынан баран Бастаан киирэригэр уже штаттары туруорсаммыт худрук уонна дириэктэр ыламмыт. Бастакы магнитофону биһи бэлэхтээппит, бастакы майааны биһи бэлэхтээппит. Уонна плакат бөҕөтө суруйан, онно уйбаат буолахтара. Манна бу киин сиргэ Ытык Күөлгэ уруттаран бараппытыттан биэрэхтиир этибит. Бастакы гитара игин диэн курдуктар. Барытын биһи хаачча олорбут. Тоҕо яҕын ыччаты хайдары охсутуохха наада буолла. Сопхуос Таатта буоллаҕына Кашкин Кирихан Иванович Матараастан туохха рабочай списокка оронугар иһин тугар барытыгар тиийэ босхо столовой, босхо аһылык барыта босхо онно харчы төлөөбөккө босхо иһин барытын тэрийэ сатыыллар. Дьэ ол гараж өттүн иһин тугу хайабатталлар ферма иһин барытын туталлар кинилэр. Олору кирбэҕин туппуттара условия оҥорон элбэх мас кэрдиллэн төрүт кураанах иһингэ бөһүөлэк таҕыста. Сыалай нэһилиэк атын ылбыта. Уонна управляющайдары үс бастакы управляющай мин ыыппытым. Максимов Петр Захарович диэн тэрийэр отдел эбиисийэ олордохуна комсомол өкөн бүрүөтүнэн онно вперед управляющайынан бараат. Онон баран семейный балаһыанньатынан манна кэлэн хаалбытын кэннинэн райкомол икки секретарьмын, икки секретарьмын Ядырьев Александры. Вперед, даем управляющий. Ол эмиэ барбытын гана Малышев Афанасий культура отделыгар буолла, культура үлэһиттэргэ тэрилтэтигэр комсомольский тэрилтэгэ кэтээрэ. Эмиэ ону путевкалаан онно. Үтүү секретарь туохтарын үлэлээн тураллар. Бары да хотулаах үлэһиттериттэн эдэр эдэр талааннаах дьахай ааттарын аатаппыт үлэһиттэр булахтар дии. Ол кэнниттэн Нехтенов Григорий диэн бу хаһаайыстыбаттан барбыта. Оннуттан өссө холобура бу эдэр саас хомсомуол эдэр саас буолла дии ырыы-тойуу үлэни кытта дьүөрэлээһин барыта хадара хада чэпчэкитик барыта аарар булан дии төһө даҕаны күүстээх үлэ кэнниттэн иһин биир эдэр ыччат мустан ирдээх көрүдьүөстээх түгэннэр баар буолааччылар. Оннук түгэннэр арай санаан аастахха. Туохха Нэһилиэккэ сылдьан онно көрдөөх күлүүлээх буолар наһаа өссө ордук озабоченнай сылдьан айаҥҥа иһин баар буолар. Ол Амма өрүскэ ити хаандыгалар тугунан сылдьаллар этэ дии. Харбалаанан, Чимнаайынан суол баар этэ. Ол наһаа күүскэ Чимнаайа баран наһаа күүскэ үктээн иһэбит тупунуйан хаалан турабыт. Бэйэбиттэн билбит бэйэбит да билбэккэ ону кэлин хата үчүгэйдик саныыр этэҥҥэ буолбутугар. Кыһын суолунан суол хаандыгар суол баар буолла дии. Билигин да тоҕо буох быһалаах дии. Урут онон сылдьаллар этэ. Онон сылдьаллар этэ. Чоҕун карьераттан чох тиийэллэр этэ. Онно күүлэй диэни тэрийбиппит. Кылааскын Алексей Иванович диэн биэс га уоһаттан отойо охсубута диэн Турнин Алексей Егорович кэпсиир да кэпсиир. Ити туохха Россия солбуйар председателэ. Ону мин кэпсээбитин наһаан тириэргээн бастаан уйарҕааммын буолуо. Ыйыт-тайык буоллум. Биир сылы быһа элбэхтэ ыйытан кэлин туох буолбут киһигиний диэн. Кинигэтэ ол туһунан статьята оһоруй диэн кэлин тохтуу буолбута. Онно туох оҥордум? Ыччаттар ортолоругар күрэх кини аатын аамыстык. 1992 сыллаах күлэ. Көрө хоппуос директордара аккаастаатылар. Бу хайдах от туун саҕана бу оройкомол секретарь Архипов туох күүлэйин оонньуутун тэрийэ диэн. Хайдахай просто хоппуос директордара абытайдар да абытайдар. Паркомна прокомна иһин хаҥарбаттар. Проком председателэ, парком секретарьдара. Инньэ гынан холкуостан киирбэккэ Ытык Күөл иһиттэн 12 киһини тэрийэммит ыыппыппыт. Самар. Кулаковскай Атос Ильясович көмөлөспүтэ икки сылыгар. А 13 сылтан ити тугун көлүөнэнэн эдэр ыччаттарга буолбакка улахан саастаах уонна ветераннарга диэн аараммыт. 13, 14 сыллаахтан оҥорбуппут. Уонна хаамыы улаханын 89 сыллаахха комиссия билсээһи буолан туран 39 киһини күрэхтэһиннэрэн турабыт. Тааттаҕа. Аны ким Скрябин Кириллич Таатта колхоз директора көмөлөспүтэ. Ыалы биини астатан. Попова Кулина баар этэ, Кулина Васильевна биһиги комсомол актыыба. Мантан Степанида Николаева барбыта, чэ, Андрей курдук Амыйа представили мин этим. Ити кэнниттэн ол Кылаакын гына арый тохтоон хаалбыта. Ин уонтан тахата ыыппыппыт. Онон мен Атос Ильясов Кулаковскайга пропаганда партия пропаганда отделын эбинсигэр махтанабын. Биир сыл биир сыл ыытан баран тохтоорум. Кэбис бу хоппуостар усараллар эбит. Ол кини көмөлөһөн дьэ парком секретарьдарын нөҥүө хоппуос директордарын кыайан дьэ айын биһи 12 төгүл буолбута. Кылаатын атынан от охсууга күүлэй. Дигинен ол хоппуостарга көмө буолбатахта. Суох, көмө буолбат. Тоҕо хас эмит Элбэх дьоҥҥун элбэх туохун массыына булуохха ол дьону дьиэххэ наада, тэрийиэххэ наада, барыта ороскуот буолар. Звено онтон быһа тардан ылаҕын. Ол иһин сөбүлээбэттэр. Сирдэрин тонон хаалар, охсуллан хаалар. Ол 39 эбэтэр 20 киһи охсубут, илиинэн охсубута кыра баҕайы буолла. Трактор ону иншаас охсон аһар. Техника. Ото кэнники күүлэ өссө тупсуһура барда. Ырыалаах тойуктаах кэнники буолтулар. О, кэлин илиинэн охсуһуох. Билин Кытай тракторынан наах күлэ дииллэр. Кытай тракторынан. Ону буоллааны бу илин эҥэргэ Калаткин аатынан туох оҥоро сатаабытым. Комсомол обкома өйөөбөтөҕө. Уонна СК ЛКСМ Москваттан инструктор үлэһит кэлэһэн кэлбитэ. Чугатновство ударное дело комсомола диэн Биһиги Саха Республикатыгар Артур Алексеев диэн туох биэригэ обкомол. Уонна Акимов Александр диэн буолбут. Ол ол Томтосов Алексей этэ. Ити үс биэригэ этэрдэргэ көннөрү үлэлээтим. Ону Саха эрэ тыа хаһаайыстыбатын производствотыгар хеттон бырыһыана ыччат уонна комсомолец онон животноводство ударное дело комсомола диэн туох тэрийбитэ. Онтуойга улаана ол Москваҕа тиийэн СК ол КСМ эмиэ оннугу тэрийээри манна бүрүөккэ Манна туохха Кашкин Кирихан Ивановска, Харбалаахха Баһылай Петр Иннокентьевич директордарга эрдэ эрээтэммит, бэлэмнээммит хотоннору көрдүрбүт. Буруоста хотону киирэн көрөн оҕолор, саха оҕолоро кыргыттар маны үлэлии сылдьалларын анаата түһэн, туох да ыарахан условия үлэлииллэрин диэн бары илиинэн үлэҕит. Сааһы күрдьүү бөҕөтө, ынах ыаһын бөҕөтө оҕолор. Ити дьыл ханнык кэмҥэ диэтиҥ? Ити 1960 сыллаахха. О, дьыл, дьыл. Ити туохха? Саас. Хоох маай маай 18 ын күнүгэр А то онно бутун ньаҕай буолла 15 күнүгэр Просто уһун устаах аппыгында хайдан. Ньаҕай. Ама хайылыкка көһөр иктэр. Просто. Көһүү буола иликтэр буолаа дии. Инньэ гынан хата онно тиийэн үчүгэй туохтаан манна комсомолецтары саха оҕолорун вообще рейдаатынахха наада диэн биһиэхэ Тааттаҕа элбэх баайы знак саха лупсын кэлбит. Ол иһигэр ити ааттаталаабыт молодой гвардеец пятилетки молодого передовики производства молодой животновод не знактар биһи балаччаны ылан турабыт. Кэпсээтэххэ элбэх түгэннэр бааллар да. Сөптөнө булана Михаил Лукич биһигини сирдээбит комсомолбут лозуннара буолаллар. Дьэ бу лозуну ханнык мунньах аайы да тэрээһиҥҥэ даҕаны элбэхтэ дургуччаахпыт буолуохтаахпыт. Дьэ бу иннигэр комсомольские лозунги диэн нууччалатын сахалыы биллэн туран элбэх этэ буоллаҕа дии. Онон олох доргуччу. Самое то комсомол это есть резерв Коммунистической партии Советского Союза диэн. Аны уонна туохха животноводство ударное дело комсомола диэн. Сөп. Уонна ыччаттар Амма тугун десей? Кырыс сирин баһылааһыҥҥа диэн. Амма кырыс сирин баһылааһыҥҥа. Онон наһаа үчүгэй ырыаны айан турабыт. Батта ыллыыр этибит. Уонна бу Это Комсомол Ленин всюду с тобой диэн. Слава Ленинского комсомолу. Инник курдук туохтар бааллар этэ ыҥырыылар сүрдээх. Оттон бу манан биһиги инниги иннибит диги бардахпыт дии, э? Мин манна кыратык этиим эрэ. Мин кэммэр үлэлээбит дьоннору ахтыахпын баҕарабын. Ол курдук үлэлии кэлэрбэр Чаахап Иннокентий Көссөкүнэбис, Яковлев Афанасий Көссөкүнэбис секретардар бааллар этэ. Василий Ивановна Николаевна тэрийэр отдел, секретарь по школам Эрчикова Дария Васильевна баар этэ. Уонна учет сектор Кондратьева Феврония Дмитриевна Оны инструктор мин буолбутум онно. Оттон миигин кытта кэлин үлэлээбиттэр бу Саваракина Ирина Николаевна диэн инструктор, Попова Акулина Васильевна мин иннибиттэн баар инструктор уонна Таатта колхоз комсомол секретаря Охотина Маргарита Борисовна, билигин Попова комском секретаря уончуттан ыла кини ким Амосова Люба диэн баара Таатта колхозтан Коммунизм колхозтан ким Куприянова Екатерина Михайловна диэн кини кэлин Петр Алексеевка парком секретаря буолбута. Ол кэнниттэн Толстяков Николай Гаврильевич буолбута. Кини кэнниттэн миэхэ эмиэ үлэлээбитэ Неустроев Арсен Арсенович Чычымахтан комском секретаря. Петр Алексеев хоско буоллаҕына Дьүдьүкүнэ Елена Николаевна ити мин кадрам этэн таарбытым. Ол иннинэ буоллаҕына ким Неустроев Роберт Петрович Десякина Таисия Васильевна мин оҥорбутум эмиэ секретарынан. Постникова Девичина Иосифа Валентина. Егоровна мин секретарь оҥорон турабын. Ити сүрдээх хайыһардыт кыыс Эрэл диэн ыччат комсомольскай тылын оҥорбута. Учууталлар игин культура үлэһиттэрэ бары кыттыһаннар 9 киһи сыала биир ферманы ылан үлэлээттэр. Комском секретарь бэйэтэ далай. Наһаа улахан дьыала ити. Онно хайдыы хоппуоска тэриллибит 64 сыллаах онно мин үлэ албыт киһим ити Аралахова Галина барабын. Ол хаана Васильева Галина диэн. Чэти, Таатта, коммунизм, Петр Алексеевна хайдыы. Онно кинилэри кытта үлэлээбитэ сүрдээх астынабын. Ким икки секретарьданан Бочуруков Анатолий Костюкин ылбытым. Кинини Перей секретарь оҥороору манна туруорса сатаабыт. Холобура, Намҥа Перей секретардар үс хонуктаах семинардара онно туора мероприятиелаах буоларга мин аккаастанан туран киһибин ыыппытым. Ону ким тиийэн Анатолий Бочоруков тиийэн да кыайыылаах хааллыбыт. Перей секретардары билистиҥ дуо диэтим. Билсэн баа буолла. Уонна иккис задачаланным диэн. Туох задачам? Наһаа үчүгэй кыыһы Нам кыыһыттан билистим. Ону кытта хоруйсан кэргэн буолбут ыал буолбуттара. Уонна бэйэм кэнниттэн барарбар управляющайынан ыыталларыгар буоллаҕына мин Анатолий Костюмович Бочурукова оҥорум диэн. Туруорсубутун гынан баран тоҕо эрэ атын ким оҥорбуттар. Франзуля диэн Франзуля оҥорбуттара. Амма кыһын. Аччаны дьэ Анатолий Костюкинович дьолун буларыгар эн улахан тирэх көмө буолбут эбиккин Ити Хатас главата буолбут Баишев Петр диэн тэрийэр отдел комиссияны оҥорон дьыбытым. Кэлин ити улааппыта үрдээн. Эмиэ. Ити курдук комсомолга үлэлээбит дьоннор аахтахха сүрдээх элбэхтэр дьиҥинэн. Секретарь по школам ити кими Люба кими оҥорбутум Любовь Прокопьевна Винокурова. Онно манна сүрдээх элбэх холобура резервэ оҥоробут манна сыл аайы. Нэһилиэккэ ким секретарь кэнниттэн уурайдаҕына или кыргыттар игин ыал буоланнар оҕолоннор буолла. Онон иһин бир уларыйыы тахха ким секретарь. Ол перекретарь кэнниттэн ким кини холбуйар, икки секретары ким холбуйарый, үһүс секретары ким холбуйарый, тэрийэр отдел кими холбуйарый диэн манна уже туохтаан испииһэ оҥороммут партия райкомугар биэргэтэн комсомол обкомугар ыытабыт. Барыта оннук үлэлэниэхтээх буоллаҕа дии. Ону ол резервэбит барыта баар этэ. Билигин наһаа элбэх материал комсомол райкомун бүрүөтүн мунньахтара, ити резервэбит, арааһынай былааннар, мероприятиелар барыта партийнай архивка туттарыллаллар. Биһиэнэ наһаа ити партия райкомугар отчет спец иһигэр кэлэн киһи кэлэн илдьэ барар. Подписьтаах секретный материал. Ол билигин билигин национальный архив диэн барыта онно Таатта хомсомуолун отутус сыллара, 40-ус, 5-ус, 6-ус, 7-ус, 8-ус сыллар, 9 сыл, 91-гэ хомсомуол истибитэ. Хаамай кэнники секретарь Соров, Соров Михаил. Олор барыта бааллар. То мероприятие ыытыллыбыта ким райком чилиэнэ, райкомол чилиэнэ, онно бюро чилиэнэ уонна нэһилиэктэргэ ким секретарь, комиссия чилиэттэрэ барыта онно бааллар. Харалла таллар Харалла таллар үчүгэй баар. Онтон онтон киһи үлэлэһэн тугу баар оҥоруохтара. Мин баҕара саныыбын кэлим баҕар нэһилиэктэр аайы ким эбит архивы хасыһар кинигэ суруйар баҕалаах киһи баар буоллаҕына, ити национальнай архивтан баһаалыстабын. Хаамай кэннигэр 91 сылга иннигэр Таатта оройуонугар бастакы хомсомуоллар тэриллиилэриттэн ыла барыта онно сытар. Кыалай нэһилиэгинэн маннык кинигэ таһаарыахтаах. Холобур, чөркөөхтөр наһаа кинигэ суруйаллар, маннык халыҥнаах кинигэни хомсомуол туһунан суруйуохтарын сөп. Уонна ити уолбалар эмиэ Харбалаах оттон кэнники тэриллибитэ ол гынан баран эмиэ материал элбэх буоллаҕа дии. 60 сылларга 70 80 90 сыллара материал Харбалаах ити төһө да эдэр бөһүөлэк буоллар эмиэ суруйуон сөп. Ачча салгыы сэһэргэһиэххэ оттон оҕолорбутун, сиэннэрбитин хайаан даҕаны бу күҥҥэ айыы булахпыт, сибилиһиннэрэбит, онуттан тугу үлэлиир дьалары, хас сиэннэнин. Мин үс кыыстаахпын, уол суох. Үс кыыһым бары үрдүк үөрэхтээхтэр, специалистар, түөрт сиэннээхпин. Улахан кыыһым Архипова Лена Михайловна диэн ити билигин Якутскайга МВД-га үлэлиир. МВД-га бэйэтэ буоллаҕына дошкольная пединститут бүтэрбитэ. Онно корпуска олорон эмиэ мин курдук ДНД начальнига курдук этэ. Общественный бэрэдэ көрөөччү. Строгай Онтон ити милиция үлэлии барбыта. Эмиэ үс мэтээллээх службатынан, үс мэтээллээх үлэлии сылдьар. Кэргэннээх, икки оҕолоох, уолаттара икки уол баар. Биир уола, уола ити Добун диэн туохха Илисейгэ народнай ансамбль баар оҕолорго. Туох Илисей политех Илисей диэн. Ити тарҕаммыта буолуо туохха туохха Ленский столбы уонна барабааны тураллар. Бары маннык туохха оонньууллар. Молоттор. Онно кини элбэх хас да төрдүс да ыһыллан илдьэр. Биир ведущай эмиэ оонньуур. Элбэх сиргэ омук сирдэригэр тиийэ Москванна ити Россия куораттарыгар элбэх тэрилтэлэр. Онон уопуттаах олин народнай ааттаахтар буолла. Иккис кыыһым Мария Михайловна Архипова диэн манна инфекционное отделение эвисия эмиэ туохтаах доруобуйа харыстабылын туйгуна. Икки оҕолоох кэргэннээх билигин кырата буолла букатын биир саҕа саҥа буолла. Кыыһа Айта буоллаҕына Миша диэн кыра сиэммит Айта буоллаҕына билигин төрдүс кылааска үөрэнээччи. Кыра кыыһым буоллаҕына Анисия Евлева диэн. Элбэх сыл журналистиканы бүтэрбитэ уонна туохха Кэскил хаһыакка үлэлээбитэ, Кэскил хаһыат корреспондена уонна кэлин уһуннук туохха редактор объяснение Билин Ил Түмэн диэн парламент хаһыатыгар үлэлиир сылдьар. Республика туга ыччаттарын ыччат политикатын туйгуна уонна үөрэх Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна. Кини талааннаах буолта эргиччи. Холобура, Мисс Леди диэн аан бастакы туох тэриллибитэ республика үрдүнэн бэчээт. Туох баар телевидение үлэһиттэр оттолоругар журналистар, туохтар диэннэрэ барытын хомуйаннар оҥорбуттара, онно кини гран-при буолта. Молодец. Элбэх этаптаах күрэхтэһиигэ. Наһаа туох баай кыс дии. Олоххо наһаа туох көрүүлээх кыс. Аныгылыы баай көрүүлээх билэбин ээ. Ити холобура атын биһи да дьиэ мин оҕолорум туһунан даҕаны ити журналларга таһаттаабытын көрдөх хайда наһаа грамотнай хайда ис киирбэх баайы туох киһи аахтар ааҕар курдук оттон ыйытар да боппуруостара хайда үрдээн киһини киһини да ыраахха хайыыр уонна хайдах толкуйдатар хайдах боппуруостардаах диэн хайдах санаабытым кинини. Тааччы оттон биһиги оҕо оҕо эрдэхпититтэн оттон бу үөрэппит киинэлэр буоллахтара дьиэ элбэххэ үөрэппиттэрэ бу киинэлэри көрдөххө буоллаҕына барытын да көрбүппүт дии. Бу киинэлэри мин үксүн көрбүтүм. Киинэ үрдээн көрөөччүбүн. Молодая гвардия, Павел Корчагин, Не поддающийся, Как закалялась сталь, Завтра была война не көрбүтүм. Добровольцы, Аттестат зрелости көрбүтүм. ЧП районного масштаба, Весна на Заречной улице, Девчата, Зоя, Максим Перепелица, Так, я служу на границе. Высота. Большая перемена. Девушка без адреса, Селена. Бу кинилэри барытын элбэхтик көрбүтүм. Ороон хаста даҕаны. Дьэ онно дьэ бу ханнык киинэни дьэ өссө көрдөрбүн дии саныыгын. Ото билигин Молодая гвардия хаттан суруйан дьаллар. Устааччы. Ону ону көрүөм этэ. Как, как закалялась сталь наһаа үчүгэйдик оҥорбуттара. Ону эмиэ төттөрү көрүөхпүн сөп. Завтра была война диэн эмиэ эдэр оскуола оҕолоро сэриигэ бараллара. Зоя диэн аһаҕаттан устубуттара, ону эмиэ көрүөхпүн сөп. Девчата диэн үчүгэй киинэ, комедийнай оҕус гынан Мин көрүөхпүн сөп төттөрү. Онтон оччолордооҕу биһиги эдэр хомсомуоллар Бу киинэ геройдарыгар кинилэр курдук буолуохпутун наһаа баҕарар буоллахпыт дии, холобур оҥостор буоллахпыт дии. Онон дьэ бу эн эппит киинэлэрин кырдьык даҕаны киһи сүрэҕин даҕаны, дууһатын да долгуталлар. Онон дьэ бу маннык киинэлэр өссө элбэхтик кэлэллэрэ буолуо үчүгэй баайы киинэлэр дии. Дьэ уонна улаанаттан ыччаттарбытыгар тугу билиҥҥи ыччакка дьэ баҕа санаабыт? Ыччат баҕа санаа диэн элбэхтик спордунан эрчиллиэхтэрин наада. Олор оскуолаҕа ити наар кыра саастарыттан туохха олороллор? Телефоҥҥа. Онтон компьютердээх олохтор компьютерга олороллор. Олох физическэй өттүнэн хайаҕаттар. Мин оскуола сылдьан десятиборьеҕа оскуола абсолютнай чемпиона этим. Ол копье быраҕыыта, граната быраҕыыта тиийэ сүүрүүлэр үөһэни үрдүгэ уҥу ыстаныы араас көрүҥнэрэ 10 көрүҥ Уонна 5 километрга абсолютнай чемпион хайыһарга буолан турабын. 1000 метрэ үүгэ абсолютнай чемпион буолан турабын. Икки сыл мэлдьи көҥүл тустууга уонна мастар диэри эмиэ абсолютнай. Оскуола гиэнэ ол үс сүүстэн тахха оҕо улахан кылаастар, ахсыс, тохсус, онус кылаастар бары үс кылаас киирсэр. Онон сүрдээх элбэх тугу биэрэр киһи. Сааһырыар дылы маннык доруобуйаҥ тупсарар. Онно үрдүк үөрэххэ киирэн баран эмиэ физическэй ноҕуруускалара билиҥҥи ыччат олох буол. Өрө быччыҥнара да. Бары олорор систэрэ маннык умса түһэн Сэбиэскэй армия хайдах ууспуллар эбитэ буолла дьэ. Онно биһи Биһи кэминэ ыччаттар холобура 7 километрга эбэтэр 10 километрга марш бросок оҥороллор. Туох баар автомаккын сүгэр, туоххун рюкзаккын сүгэн, уулаах бары автомат туга барыта баар. Өссө лаппаакылаах. Бастакы түһүүгэ биһи сахалар хаалан хаалабыт. Нуучча уолаттар уотун аһаҕыраллар. Онтон финишкэ кэлэргэ, финишкэ бастакы сүрбэ ортотугар сахалар тоҕуһан бырыһа буолар. Нууччалар бары эстэн хаала аҕаллар. 10 километр марш барсуа, 7 километр, 5 километр үс. Армия оннук этэ. Билигин билбэтим. Билигин билбэтим дьэ. Саха уолаттара хайдахтара буолла. Онон иччиллиэхтэрин наада. Иккиһинэн буоллаҕына элбээ билиэхтэрин наада. Наар оонньуу оонньуу буолан хаалла итиннэр гэннэрэ. Туохтаһан оонньууллар, сетевой диэн иһин оонньууллар. Ону туохха эрэ производство иһин тардыһыахтарын наада оҥорон таһаарыыга. Ушуну олоххо бэлэмнээх буолуохтарын наада. Билигин барыта эмискэ түргэнник харчы булар оҥорор туохтар бараатыннар үлэҕэ. Онон баран оннук үлэ өччө көрсөн биэрбэт. Оттоннук Оттон кырдьык ыччакка иһин биир эт-хаан сайдыыта наада бэйэ буоллаҕа дии. Онно оскуола иитиитинэн, оскуолаҕа иитиитинэн улахан үлэ барыаннан. Оттон холобура билигин дьэ хайда эрэ кырдьар сааһы ыраатынарбыт киһи диэҥҥин эн билигин тугунан дьарыктанаҕыный, хаамыынан дьарыктанаҕын дуу, ол эбэтэр туора олох бэйэҥ туспа секреттээххин дуу? Мин уһаайбалаахпын, ол уһаайбайгар билигин холобура оҕуруот үлэтэ теплица иһин баҕата. Оттон холобура Оттук үрүҥ ас оттук маһыттан тустан кэлбитим ити отуттан тахха сыл буолла. Осунун Тааттаҕа чөрдөһө буолбут. Онно иккис дойдум буолла. Оттон үрүҥ ас Үрүҥ ас дииллэр дии, хаамай диэ бараммат баай Көрдөрүүс сыл буолла бу Тааттаҕа. доруобуйаҕа үрүҥ ас дииллэр дии. Билигин оттон сүөһү тутар этим. Сүөһү оҕотун ынах Ийэм доярка буолан первый класстан наар фермаҕа улааппыт Ынаҕы үчүгэйдик даже сэттис класска учетчиктуу сылдьыбытым. Ахсыс класска миинэн контрольнай ыам оҥоттороллор этэ. Отделение управляющая, учетчик Илиигэ күстээх Зоотехник, зоотехник. Илиитэ күстээх Дояркалыы кэритэ сылдьар. Онон сүөһүнү билэбин. Кэлин бу испитим. Оҕотох буоламмын били кыргыттарым үөрэхтэнэн бараалаттар. Кыргыттарбын барытын окко үөһэ кэбиһэллэр кинилэр сымыыт курдук оннук түстүүллэр. Оннук үлэлии сылдьыбытым оттон. Кэлин оҕотох буолаалаан ити эспитим. Оттооһуна каттарбат. Көрүүтүн төрүт тулпат. Оннук да буолбат. Оттооһуна каттарбат. Так, дьэ, уонна оттон биллэн туран, үгэскэ кубулуйбут оттон хайаан даҕаны бу биһиги истиҥ сэһэргэһиибит хомсомуол туһунан ырыанан дьэ доргутан, ньиргитэн түмүктүөхтээхпит сөп. Дьэ, ол курдук. Дьэ, мин бу комсомольскай билиэппин аҕалбытым, ону атын ырыалары ыллыыр этим. Ол гынан баран бу билиэти аҕалбыппын сибээстээн эттон атын аллаахтан бу маннык образец киирбитэ. Хаҥа комсомольскай билиэт. Барытыгар билин дьоҥҥо маннык баар. Урукку билиэт атын этэ. Дьэ сөп, оччотугар былаана дьэ комсомол билиэтэ диэн билиэппитин наһаа дьүдү бу иннибитигэр уурабыт. Уонна дьэ комсомол билиэтэ диэн Комсомол бу күндү билиэтэ мин күүспэр саҥа күүс укпута. Бу билиэт кыракый бэйэтэ бойобуой таҕарыс буолбута. Кинини мин доҕор оҥостон холкуоска үлэлии кэлбитим. Ылыммыт санаабын толорон, мэлдьитин инники испитим. Кырдьарда сааспар бу билиэт, эдэр саас сүппэт бэйэтэ. Мэлдьитин бар буолуо мин түөспэр, сиэппэр буолбатах сүрэхпэр. Мэлдьитин бар буолуо мин түөспэр, сиэппэр буолбатах сүрэхпэр. Дьэ, Михаил Лукич, истиҥ сэһэргэһииҥ иһин сүрдээх улахан махтал буолуохтун. Онуттан туох баар оҕолорун, сиэннэрин, чугас дьоннорун, кэргэнин тапталларыгар уйдараҥҥын үрдээх үчүгэйдик дьоллоохтук, уһуннук, өссө даҕаны айа-тута үлэлии хамныы сылдьарга баҕарабыт. Махтал. Махтал.